Malawian Camera. Yeah, APM ena onyedera mati adate nali ku Mangochi ndithu kumanda Islamu. Yeah, kumanso wayankhulapo zambiri, yeah, kumanso kugawa ndithu zakudya. I think ndikuti anangosiya suti amachita ngati mene amachitira manganya muja. I think zakudyazo ndithu angozisiya kumene kwangopereka. Mano sukuti anali busy majambulisa ku kumano anangoyankhula ngati mawu maso wali achilimbikitso komanso kuyang'ana zina ndi zina. Hey guys, tingoyang'ana ndithu tionere adate APM kuti kumeneku anayankhula zotani komanso ku Mangochi kunali motani. Guys, thank you so much Malawian cameras. A director achinyamata Dziko lino bambo Chisale mulandire ulemu wanu ndi ma director ma region onse ndi onse ochokera kuma NGC members amfumu wa Gundapiri komanso atisi governor anyuwani mulandire ulemu wanu. Oyenera kulandira ulemu alandire ulemu wawo. Bwana ntchito yanga yayikulu pano ndikukudzusani inu bwana kuti mugwire ntchito imene mwafikira pamalo pano. Bwana ife Asilamu, ife achiyawo, bwana timakuthokozani kwambiri. Kuteku ana ang'onowa sakuziwa kuti kale lonse kunalibe paramount wachiyawo. Paramount wachiyawo wabwera ndi boma la DPP. Kunangokhala paramount wangoni, paramount wachewa, ndipo paramount ena koma kuchiyawo nthawi yonse. Kufika na DPP maima inalowa mboma ndikumene amatipasa paramount. Kuchiyawo kuno. Paramount woyamba anachokera kuzomba achikowi. Kumwalira kwa achikowi ndimene ayabwera kumachinga. Bwana ayave matikonda. Ku Mangochi kuno kunali kovuta. Ife timapanga business achiyawo ife ya nyanja. Ife achiyawo ife timapanga business imapita ku South Africa. Kuti tipeze passport timavutika bwana. Koma ulamuliro wanu munatibwesa one stop center hapo. Passport timangochoka pa nyumba ukapanga apply. Ndikumadikirira kuti tikatenga siku liti passport imene timakwera njinga yakapalasa kulipira 200 ukatenga passport. Koma poyamba zimene sizimachitika timachita kupita ku Blantyre ukagona ku lodge ndikuhonga so 300 ndikuti tipese passport timatha kuononga ndalama zokwana 3 million passport ya 50,000. Koma ulamuliro wanu bana mudapanga zokupya. Lero tumangoenda wapansi titapika uji watu kudingira ukapereka fomu tikababwera futali wapya uku passport ikuyenda. Bwana tikuthokozeni kwambiri ndi boma la DPP. Bana nthawi ino ndiyoti ndikuzuseni bana kuti mupange programu imene mwafikira. Koma bwana dziko lino laonongeka. Bwana anthu angokhabidwa even civil servant bwana kukhapidwa lero. Kupanga demonstration bwana kuti tifuna mutionjezere malipiro. Anthu angobwera ndi zigwaje kukhapa civil servant mphunzisi wa polisi wachipatala kukhapidwa bwana ndaziona maso angawa. Bwana ineyo ndamusowa mukanamva kuti kulibe ngonabwera kumaliro kwanga. Ndikuwaperekeza gangata tili pasogolo Diamond ya Victoria Kingston pambuyo pa ife kumbuyo kunali tata ya polisi 78. Bwana kunatulukira anthu mabuluka maukwana 500 ndi zikwanje. Pa 18. Bwana nati bwana anyamata akhapidwa. Bwana Diamond ya Victoria Kingston ija pano paili kugaje yonse ndaiswa yonse. Ife tinachita kulumba kuthawa bwana. Bwana atapirira nthawi ya Itali chifukwa cha usogoleri wanu sitibweza matiuza kuti samabweze. Koma Mulungu atipangira chifundo pa 16 pano. Bwana nthawi ino ndikuyitaneni bwana ndikuzuseni kuti mupereke zimene mabwera kuno Your Excellency sa ziko mukwambiri.
Mangochi oye! Mangochi oye! Moi nonse? Assalamu alaikum. Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Ramadani Mbaraki. Choyamba. Nipeleke ulemu kwa a former First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Komanso ulemu kwa Sheikh Swahim Kamil. Honorable Daud Chikwanje, a Regional Governor, Eastern Region. Honorable Elbe Kandeu, Dadazimai. Komanso Honorable Steve Bamusi, Director wa Kinyamata. Komanso asogoli onse ampingo muli pano. Kulembwa sekundala amene ali district governor sopano wati BP muno Mangochi. Kulembuka asogoli onse achipani muli pano. Komanso afumu gunapiri. Komanso mafumu onse muli pano uli muwanu. Komaliza kulembuka tonse tili pano. Dziko kwambiri. Choyamba ine nda First Lady. Yosangala kwambiri. Michael ikumveka ujeni? Ikumveka bwino? Ine nda former First Lady. Yosangala kwambiri. Kuti matlanja kuno. Maulemu. Mwachibale. Ikuti Dziko kwambiri. Monga nanena kale. Ine mpingo wa Kiislamu. Swachiyendo kwa ine ayi. Mpaja mwanga muli Asilamu ambiri. Agogo anga ang'ono amwele Mutharika ana Asilamu. Ndipo wanasamba kutoka kucholo kutawatangata ndi anapita kumati kuboma Dziko la boma kumulanje amakhala kumisidi. Mukata kumisidi kumulanje mupeza mudzi waukulu onse amene abayanga koma onse ndi Akiislamu. Choncho ine ndimakonda Akiislamu kwambiri. Komanso kwati kutcholo Kamoto village pamudzi pathu palinso Asilamu ambiri. Tini misikiti 26. Ndipo tonse magwirizana nthawi ya maliro, nthawi ya zikwati, nthawi ya mavuto, kwanso nthawi yosanga tina magwirizana tonse. Choncho ndosanga kwambiri. Nthawi ino ya Ramadani ndi nthawi yofunika kwambiri. Ndi nthawi kuti ife tipemphere, kuganizira, komanso kuyamika Mulungu kuti ife tili ndi moyo, watipasa moyo. Komanso tipemphere dziko lino, ku dziko lathu likhale la mtendere. Pakali pano dziko lathu lili mavuto kwambiri. Dzana pachoka ripoti yochoka ku United Nations akuti pamaiko oposa 200 pa dziko lapansi. Akuti Malawi ali number 4 pa anthu achisoni. Kuti anthu Malawi ndi achisoni kwambiri, ozunzika kwambiri, achisoni kwambiri, chamene zinthu zili kuno. Mamukumbukira August 2018 ku University of Livingstone ku Nzuzu. Ine nani akuti quote muchizungu, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country, unquote. Pachinyanja, kuti ngati amayi samala, siku lina Satana azamulira dziko lino. Ndipo ife Amalawi tizakhala kapolo dziko lathu. Koma tonse mwana zimene zikuitika.
nanga mukona zimene zikuchitika kuno Malawi sili pa ukapolo anthu kuzunzidwa anthu kumenyedwa anthu kuphedwa anthu kumangidwa pana chifukwa umene ndi ukapolo umene anyama 2018 ndi ukapolo kuti dziko la Malawi lili pa ukapolo. Ndiye ine nda DPP tirede pa 16 September tikubwera kupulumutsa dziko lino. Kupulumutsa dziko lino kuti nkhanza kuzunza Malawi kuthe. Choncho ndikupempha inu onse achisilamu pempherere dziko lino kuti dziko lino lili pa chipsinjo choopsa kwambiri ndi mavuto pempherere dziko lino. Komanso pa nthawi ina chipemphero pempherere kuti dziko zisankho ziyende bwino. Pakali pano zikuchita zinthu zofuna kuti awononge chisankho chisayende bwino. Akuchita ma-legislation kuchosa manambala kuchosa anthu muleisa zosiyanasiyana kuti abe chisankho. Koma ndiawuze this time kuti this time mukadzaba chisankho ndiyathana nanu this time. Ine siyankhwa za masewera ayi. Pa 2020 Dziko kwambiri pa 2020 ndinavomeza zopusa boma anatibera boma anatilanda ine navomera chifukwa sinafuna nkhondo ayi. Koma nthawi ino asakuti abere boma chite chisankho chizathana nawo. My wife. Ndipo akasokoneza chisankho DPP sidavomera ayi. DPP oye ndauza zimenezo amve kulongweko amve zimenezo asiye nkhanza asiye kukhapa anthu komanso asiye kumanga anthu a DPP. Ifenso a DPP dziko ndi lathu. Dziko si Chakwera kapena Chimwendo ayi. Dziko si la MCB ayi kapena zikhale ngoma ayi. Dziko ndi atonse Malawi ife dziko lathu. Ndiye ndikupempheni musiye zimenezo kuti khale chisankho chabwino kuti Amalawi azasankhe munthu amene akumfuna kuti alamula dziko lino. Koma ngati kuti mukasokoneza zisankho ndikuti stop ndiyathana nanu. Ndima amene ndikuti dziko kwambiri lero tabwera kuti thandiza achibale athu makamaka achikulire komanso olumala komanso ena ovutika amene tabwera kuti tathandiza amenewo kuno pang'ono. Choncho ndikuti dziko kwambiri asalire ndi afumu kumandanda ine komanso a first lady. Chikondi chimenechi mupitirize ulemu ndi chikondi. Ine ni m'bale wanu kuno ku Mangochi ubale umene mupitirize. Choncho ndikuti dziko kwambiri. Assalamu alaikum. Dziko mzeko. Chabwino ndi mmene zikuchitikira kuno ku Mangochi pa mzikiti waukulu umene amautcha kuti Mangochi Main Mosque komwe mtsogoleri wa chikalo wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akupereka donation ya zakudya zomwe zimathandizira asilamu kufutula kudya pa nthawi yomwe
akumaliza kusala mamawa madzulo kapena kudya komaliza asanapitirize kusala tsiku lina. Adayankhulapo Phalika anafotokozabe kuti iwowo ali ndi background ya Chisilamu popeza kuti agogo awo amene ali amuthalika anachokera mboma la Mangochi ndi kukakhala kuthyolo akuti kuthawa chitaganya. Anafotokozanso kuti iwowo ndi munthu oti amafuna kuti anthu achipembedzo aziyanjana. Chifukwa chake nthawi zonse nthawi mwa asilamu akusala m'dziko muno amabwera kudzakhala nawo limodzi nthawi ya Ramadhani komanso mu zinthu zina zomwe zimachitika. Komabe popeza ndi munthu wandale anapitirizabe kufotokozabe ndithu kumbali yawo kuti akuzindikira kuti dziko lino anthu akuvutika, ndipo iwo ndi chipani cha DPP akubwera pa 16 September kuti adzapulumutse dziko lino kuti amalawi amene akuzunzika ndi zinthu zosiyanasiyana asavutikenso adzakhale bwinobwino. Anayankhulanso kumabwereza mawu amene akuti anayankhula mu August 2018 kunena kuti anachenjeza dziko la Malawi kuti ngati amalawi sachenjera dziko lino la Malawi lidzalamulidwa ndi anthu ankhanza. Iwo anafotokoza ndithu kuti zomwe zikuchitika pano dziko muno akuti anthu akumangana opanda zifukwa zomwe akuti ndi nkhanza, anthu angokangana kumakhapana pa zifukwa zosazikwa bwinobwino ndi zomwe wakudandaula kuti mwina zikusokoneza dziko lino. Anakambaponso pa nkhani yokhudzana ndi zokonzekera zachisankho zomwe zikuchitika m'dziko muno kuti kuona kuti zomwe zikuchitika zina ndi zina zitha kudzasokoneza kayendedwe ka chisankho chomwe chichitika 2016 chichitika pa 16 September 2025. Koma anachenjeza kuti iyo ngati pala anthu ena amene akulingalira kuti akutha kuzabira chisankho asayelekeze kutero popeza kuti iwo ndi chipani cha DPP ulendo uno sadzalola. Anagwisa ntchito ndithu mawu onena kuti sadzalola zopusa zomwe iwo anachita 2020 kuvomereza chisankho kuti alephera pa chisankho chomwe kuti sichinaende bwino chinayenda mwachinyengo. Ndi anachenjeza ndithu kuti amene akuti zisankho maso zipano zina zandale kuti ayisetse kuti chisankho chomwe chikuchitika pa 16 September chaka chino yomwe ndi miyezi mwina isanu yokha kutsogoloko chizakhale cha mtendere kuti amalawi adzakhale ndi mwayi osankha mtsogoleri amene akufuna, osati kuti anthu ena adzasankhire mtsogoleriyo kapena kuti mtsogoleri adzasankhidwe mosatsata ndondomeko zomwe sizikuwakomera amalawi. Padakali pano akuperekabe ndithu katundu wina amene watengera kuno, kuli mafuta ophikira, kuli zakudya monga ufa, mpunga, mchere maso ndi zina. Ndikapakete ndithu kamene kakuoneka kuti katha kukhala kolemera pafupifupi mwina makilogramu osachepera 10 zomwe zikuperekedwa pano. Mwina mwa anthu amene apereka ngati mwachitsanzo chizungu amati symbolic taonapo anzathu ena kaulu mali azimayi ndi ana komanso anthu ena amene khungulawo ndi chachibwino ndi amene aperekedwa. Katunduyo ndi wambiri ndithu angotsitsa kochepa mapeto mwina kamatsendera kwenikweni tiyankhulabe ndi mmodzi makuluakulu pa mzikiti umenewu kuti mwina atifotokozere bwinobwino kuti mwina ndi anthu angati amene akupindula ndi zimene zizi ndi mmene ndithu zachitikira kuno. Padakali pano anthu kufunabe ndithu pabwera anthu ambiri zedi amene mwina ena ndi asilamu ena sa chisilamu koma atangomva kuti mwina ndi mtsogoleri wawo ndi amene anafika pano. Zikuoneka kuti avala makaka achipani osiyana makaka ndithu achipani, ena akuimba nyimbo zonyadira mtsogoleri wawo pa nthawi ino ndithu yomwe kupanga. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi ino imene pamene amaliza zonse zochitika pamene mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika amene wamaliza tapempha ashe athu aja tipemphere. Koma pali mmodzi mzimayi mmodzi amene mwana wake akungoliralira pa mukomane ndi mashehe pa zikitipa kuti mwanayo amutenge apezeka mayi aketi eti twalende shehe kuti augeredwa kuti bwana anyakuche ziko mujejiti. والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Ambuye Mulungu tikupemphani mu nthawi ino yakumadzulo kuti pamene mtsogoleri wathu wokonda ife asilamu, wokonda amalawi, oleza mtima komanso wachilungamo wokumbukira anthu ovutika, pamene munyengo ino yakumadzulo akunyamuka kupita kubwerera ku nyumba, Ambuye Mulungu muyendeseni bwino komanso mwapatse umoyo wabwino pamodzi ndi amayi akunyumba.
ambuye mulungu tangachirani chipani cha DPP chilemekezeni komanso chipaseni zofunikira kuti ulendo umene ukubwerawu ambuye mulungu dziko lino libwerere mbuyo potukula chitukuko cha Malawi. Ambuye mulungu tisamalireni munyengo ino yosala kuti pamene tikumasula somu athu ambuye mulungu timvereni chisoni, tikhululukeni machimo athu onse ambuye mulungu kuti tikhale anthu abwino. Ambuye mulungu lemekezani tonse komanso timvereni chisoni ndi kutikhululukira machimo athu onse amene tili nawo. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Padakali pano Professor Muthalika komanso Madam Edith Muthalika akupasana chanza ndi anthu amene afika pa malo pano, akuluakulu apa mzikiti amene amayendetsa mzikiti umene wa Mangochi komanso akuluakulu achipani amene tinayenda nawo. Pompano akufuna tipase mawu pang'ono pokha kuti mina tingomva. His Excellency, my name is Johannes Simon from Time. Yes, sir. Thank you. You here donating some food items to our Muslim brothers who are fasting. This is not your first time. You started in 2020 when you moved here. When the president. What does this gesture mean? No, I just feel that this time of when they're praying, they need food to break the fast and so forth. So, for first time myself, just want to help. So we do that every year, Ramadani, just to help during this time when they're in fact they're suffering, when they're not eating, they're fasting during the time. That's all. Yeah. You touched a bit of politics, emphasizing that the DPP is geared to come, but you will not accept some substandard work in terms of how the elections is managed. Can you please elaborate and emphasize on that? Absolutely. I think you know what has happened. From the time of registration, the DPP is suppressing voters, southern region and northern region. Southern region, northern region only 60% registered, central region 90%. So already started that, and now by register I understand that some names have been removed from the register. Of 1 million, and from the south, from the north. I'm saying this, that we expect, and also this includes the MEC and the MEC chairperson. I want to make sure that this time she conducts the election properly. When Justice Chakwera left, he made a promise, the vice chairman, that there will be manual transmission. But the president insists, for whatever reason, she's insisting on electronic transmission, also that is stupid machine called Smartmatic. We, the DP, will not accept the machine and not accept electronic transmission. I can speak for the DPP, but I'm sure other parties, also the opposition parties, will think. However, if they continue, a fraud election will never accept that election. I warn them this time. This is not 2020. 2020, I made a mistake and accepted that stupidity. This time, don't ever happen. That's how now I mean. Mene ayankulira mtsogolero wakale wa dziko lino Professor yemweso nditsogolera chipani cha DPP kuchenjeza kuti akuti ngati chipani cha DPP sadzavomera zotsatira za chisankho ngati chisankho chingapitirire kuyendetsedwa molakwika. Pano tili ndi mmodzi mwa masheha akuluakulu anzikiti wa Mangochi main mosque amene alandira thandizo la zakudya zimenezi malo mwa asilamu onse amene apindule nawo mwambo umenewo. Tili masheha awiri mwachidulira kwambiri, timafuna kuti inuyo mungotifotokozera za thandizo limeneli kuti mwina kwenikweni ngati akuluakulu anzikiti mazilandira bwanji. Mwachidule ndingonena kuti thandizo limeneli limene limabwera mukanthawi kake ife tikamasala kudya ndi former president amene otiganizira ife asilamu komanso ifeyo ndi makomiti onse apatawuni pano pa Mangochi. Chifukwa chimenecho iwo kwa iwo nchochepa koma kwa ife timachitenga kuti chachikulu tachilandira mosimikiza tonse ngati Mangochi. Komanso panopo tili ndi uthenga wonena kuti ndi mmene zinthu zilili ku dziko ichi kwa iwo nchochepa koma ife ngati asilamu aku Mangochi
tachilandira mwa mtima wonse komanso kuti adziwe kuti Ambuye Mulungu awapatse zabwino pamene iwowo akupempha thandizo limeneli. Anthu opereka apitiriza kupereka. Mwina mukawerengera mchipindula anthu angati? Let's say tikungoganiza kuti maganizidwe chabe kuti tipindula anthu osachepera 500 amene apindule dipinduli limeneli. Koma aliyense wapereka package ya ufa ndi zina zotero ndiwo zamkatimo komanso muli masopa ndi botolo la mafuta limene munthu sangadye siku limodzi. Ndi lero bigiri ya chimanga tumagula 12,000. So tikuyerekeza thumba limene lijalo mutuluka mwina mabigiri awiri kapena atatu zimene zimpange munthu osauka wakumudzi kuti akachimpe chinthu chija ngati walandira 50 kg ya chimanga koma chifukwa chimene zikuchitika chifukwa cha Professor Arthur Peter Mutharika kukhala ndi munthu wake. Ndithu amene anali mmodzi mwa akuluakulu pa mzikiti amenewa asalire mdala. Pano tili ndi afumu agunda phiri. Mwina afumu komalizira kwenikweni muti malizira ndino. Mawu ano ndotani pa zomwe zachitika lero? Mawanga ndi achikondwerero Sentani muno pala afumu. Musonthere kuno. zimene zachitika ndi President Professor Mutharika asonyeza umunthu wakuti amaganizira anthu ake. Panopa kwanga ndikuthokoza kuti Ambuye azimudalisa pamoyo wake wautali imene akuchita. Kubwera kwache kumene wabwera pano mu President Arthur Peter Mutharika ife akumangochi tikukwala wokondwa chifukwa atilemekeza kumbali zonse. Pakali pano kwanga ndikuthokoza kuti zikomo kwambiri zikomo. Zikomo kwambiri amene anali afumu agunda phiri amene mwina amatiyankhula malo mwa anthu amene akupindula ndi thandizo zomwe Professor Arthur Peter Mutharika apereka lero pa mzikiti wakulu wa Mangochi. Pamene pasa ndi pamene tamalizira zomwe timakupatsirani pa wireless komanso pa kanema wa Times komanso pa tsamba la Times 360 kuchokera mboma la Mangochi. Munali ndine Yohani Simon. Malawi. Camera.